How do you say I don't speak Spanish in Spanish? To say I don't speak Spanish in Spanish, you say no hablo español. No hablo español. Lo siento, no hablo español. Lo siento, no hablo español. Sorry, I don't speak Spanish. No hablo español muy bien. No hablo español muy bien. I don't speak Spanish very well. No hablo español, solo inglés. No hablo español, solo inglés. I don't speak Spanish, only English. The word hablo means I speak. And if you want to make it negative, all you have to do is put no in front of it. No hablo. I don't speak. And then you can put any language on the end. You haven't got to say español. You could say francés, francés, which means French. Alemán, alemán means German. Or italiano, italiano means Italian. No hablo español, pero entiendo algunas palabras. No hablo español, pero entiendo algunas palabras. I don't speak Spanish, but I understand some words. No hablo español todavía. No hablo español todavía. I don't speak Spanish yet. ¿Hablas español? Yo no. ¿Hablas español? Yo no. Do you speak Spanish? I don't. So if you want to say I don't speak Spanish in Spanish, you can say no hablo español. No hablo español. And if you want to learn to speak Spanish, you can get my course 3 Minute Spanish by going to www.3minlanguages.com. Use the code WELCOME at checkout for a discount. Gracias.